Куыд зонӕм, афтӕмӕй къуырисӕр изӕрӕй стыр къӕвдатӕ кӕй уарыд, уый фӕстиуӕгӕн ратыдта Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Буроны хсӕн Къосайы ком. Фӕндаггон службӕтӕ архайынц фӕндаг дур ӕмӕ цъыфы зӕйтӕй асыгъдӕг кӕныныл ӕмӕ фӕндагмӕ цы дон кӕлы, уый фӕстӕмӕ йӕхи фӕдыл ауадзын. Знон куыста фӕсӕфӕуд кодтой, фӕлтӕ нӕхуыдтӕг уынӕм мӕнӕ дон сӕверын дӕр. Росхъуыдис дон, мӕ рахаста фӕстӕмӕ ӕмӕ иу дуртӕ. Фӕндаг нӕхуыдтӕг нӕу, йӕ бӕрзонд 2 метрӕй хӕст у лӕсӕнӕ. Техника сӕхуыдтӕг срахаста, стави узкоколейка сарӕзтой, сӕмӕджы гусӕй техника рахиза. Кусджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕ. 2 боны дӕргъы ӕнӕрынцой архайынц, цӕмӕй фӕндаг байгом уа. Трубатӕ цыппӕрстой баззадысты дуртӕй. Уынӕм сӕ нӕхуыдтӕг, сагътой сӕ, мӕ сӕ кӕд ма бон суспевал кӕной, уӕд сӕ чгӕ фӕстӕмӕ ӕвӕрджысты ӕхсӕв. Фӕлӕ куыстытӕ фӕвджысты абон уый нӕ бон зӕгъӕн нӕу. Тынг бирӕ куыст ис нырма. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зын зӕгъӕн у. Нӕ исӕн къорд йӕхӕдӕг куыд федта, уымӕ гӕсгӕ фӕндагыл ис Цӕгат Ирыстонмӕ чи цӕуы, ахӕм бӕлццӕттӕ бирӕ. Фӕлӕ фӕндагыл кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ дзы ницы хуызы автотранспортӕн ис ахизӕн. Курӕг дӕн мадӕмӕ, цӕмӕй нӕ хъуаджы фӕндӕгтыл ма лӕууой. Уымӕн ӕмӕ изӕртӕм дӕр зынтӕй фегом уа. Нӕхуыдтӕг ӕмӕ мӕнӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.